rabaw di daga adado san problema ayon pa'y ilaslasan bareng makaya kanapay numaga diragsak si Marikna gumwada matgayang sin Manika sika san silaw ko mabulingot ay danan ko indawat mo sa namnama isnan biyag ko adak ay malinglingan malasay kapadasan ang kanang numagay turong dibiyan duwani ay wadaka sanda nagko at namaga tanamo adikan bumaybayan sika san silaw ko mabulingot ay danan ko indawat mo sa namnama isnan biyag ko adak ay malinglingan malas ay kapadasan ang kanang numagay turong dibiyan duwani ay wadaka sanda nagko at namaga tanamo adikan bumaybayan sika san silaw ko mabulingot ay danan ko indawat mo sa namnama isnan biyag ko ut kay manang balbaliw san biyag ko